I Gaerdydd, peth oedd yn syni fwyaf oedd maint y Tesco mawr yn Gafalfa. Mae'n anfarth, ddech chi bod na, mae'n hirt o fawr. Dwi dal yn mynd yna rwan, efo rhyw fath o fwriad I brynu rhywbeth, a dwi jyst yn ffeindio fy hun ar ôl 5 munud, jyst yn crwydro gwmpas, efo jyst rhywbeth yn y llaw, rhyw ddonut yn fy llaw. Mae'r lle yn ddrysu I yn racs, felly cerdd am y profiad yna ydy hwn. Enw cerdd ydy y bagiau plastig. Mi ddeffrais fore Sadwrn ar ôl nos Wener drom, am hen fel Nagasaki, a mowals fel y Somme. Dwi'n meddwl thema na digid wan yn y waith yma. Bydd traethoda yn cael ei sgwyddi am hyn am flynyddoedd yn neud chi. Ar ôl fy noson hegar, noson wirion, noson fras, roedd hael y boran llachar a'r adar man gras. Dwi ddim o'r cadur delia ar y gora, rydw i'n dall, ond a chwrw yn fy locsyn, a chyrru yn fy ngwallt, mi rydw I ddipyn hyllach. Tydi bywyd ddim yn fel, pan mae dy ben fel Nagasaki, a fywals fel Passchendaele. Mi ffeindis yn reit sydyn nad oedd acw toilet roll. Roedd angen trip I siopa os am achub fy mhenol. Doedd Gwenan ddim yn hapus. Deu gwir oedd yn eitha blin. Roedd rhaid I mi fod yn hogyn das yn arbad cic yn dyn. Mi ges I restr siopa am siarsio I fod yn chwyn. Achos doedd na'n bara yn y tŷ na menyn, na llefrith, na dim. Aeth Gwenan bach I dyrio mewn cwpwrdd yn fagia rhad. Mae bagia newydd yn costio a hi di cybydd mwyaf wad. O nes I ddim sôn am hynny. Peth ola dwi eisiau ei ffrau pan mae dy ben di'n proffwydo angau a dy fol yn darogan gwae. Mi ffeindiodd Gwen bach am all glasur, bag Safeway a bag Quicks. A bag mawr o Spar yn edrych ymlaen at Euro 96. Roedd y sacha braidd yn dyllog a'r plastig braidd yn fain o gwmnïau anghofiedig a aeth rhwng y cwn a'r brain. Gyda'r sachau yn fo'n hoced, ffarwiliais I a Gwen am hen fel Nagasaki a mowals fel Arden. Mi rais draw I Tesco yr un mawr ar gyrion y dre. Ac os nad ydych chi wedi bod yna, mae o'n sglofath anfarth o le. Di Tesco Port. Di Tesco Port ddim yn ddim. Na Morrisons Cnarfon chwaith. Ac sa asta pitw Bwlleli yn ffitio yno sawl gwaith. Wrth gyrraedd rhwng drysau Tesco, mi roeddwn i'n teimlo reit fach. Yn gafal mewn sach mawr o Woolworths, sachau lond fy sach. A bobl bach, roedd yna bobl fel morgrig ar hyd y lle, a'i trolleys yn llawn o sgidiau a reis a milk tre. Oedd y siop fawr wen yn llawn o bethau drydfawr, hyfryd a thlws. A rhestr Gwen wedi diflannu rwla rhwng y maes parcio a'r drws. O no. Roedd y rhestr yn ôl yn hoi, a doedd hwnnw ddim yn dda, yn llawn o bethau cyfrifol fel iogurt low fat, tin o ffa, pastanedd, floss, toilet duck, a halif golchi gwall, a rhyw focs o bethau merchad nad o'n i'n cweit yn ei dda. Ond
gen i ddim amser I gofio'r rhestr yn iawn am hen bach cla fel y gogor a mowals yn berig o sawn. Doedd gen i ddim llawar o ddewis. Bydd rhaid yng nghredd wneud y tro, a dyma fi'n gafal mewn troli, ac ar hynod fel hogino I go. Mi ro'n I fel Speedy Gonzales, yn rhedeg I lawr yr eil, yn taflu swthach i'r troli, nes bod gen I andros o beil. Mi brynes I fechan bacon, a chosyn gwerth 7 pint o gaws. Mi rydw I fod ar ddiet yn Iesu goc beth yw haws. Mi brynes I gacan pen blwydd. Mwyn I ddim ar y lea pam. Hwna sori wir cofio'ch bob gair. Heblaw am y clwydda. Mi brynes I gacan pen blwydd, mi ddim ar y lea pam, ac mi brynes I fro ysgol chi llestri. A jar o Tesco Finest Plum Jam. Mi brynes I doman o pizzas am fod arnyn nhw del 2 for 1. Am hen I fel Nagasaki, a mowals I fel Verdun. Mi lenwys i'r troli a crisps, a Pop-Tarts, a Coke, a Fair Drops, a Thwix, a Chris Parod, a Pilsner a Choco Pops. So, dwi'n mynd hyrra unig reswm yn y cwpled yna ydy mwyn I gael dangos bod dwi'n dall y treiglo'r llais yn te. Ond ar ôl i'n gyrraedd adra a sothach yn llenwi pob sach, a finna'n teimlo'n reit modlon, nid felly oedd Gwenan bach. Sbys I ddim ar y rhestr, weiddodd hi'n arnain reit rwd. Meddylia'r tro nesaf twmpat cyn mynd ati I lenwi dy gŵd. Roedd geiriau Gwen bach yn fy mrifo. Mi dri